Padahal usia Mbak kan udah sama pakai sabun Alimaru untuk cuci mukanya. Kulitnya kok bisa mulus banget? Pori-porinya bisa nggak kelihatan. Bersih lagi bekas jerawat. Mbak pasti pakai resep rahasia lain kan? Oh, ini loh. Mbak cuma tambah oles kaki ibu sebelum make up. Apa ini Mbak? Orimaru Gamat Serum. Ini pakainya gimana? Ya tinggal dioles. Ini pakai sebelum make up. Kalau malam cukup sebelum tidur. Orimaru Gamat Serum. Saya membutuhkan kemarin untuk mengembalikan kulit seperti bentuk sebuah apel. Bekas jerawat tak berubah. Kurangi bobot jerawat.